kendimize ara ara soruyoruz. Ve üçüncüsü, bu medresenin 3 aylar okulunun 3. başlığı, müfredatın 3. maddesi. En güzel ibadet, en güzel taat. Muhterem Müslümanlar, tevbemizi, istiğfarımızı her zamankinden daha da fazlasıyla Mevlamıza arz ediyoruz. Tevbeyi, istiğfarı her zamankinden daha da fazlasıyla samimi niyazlarla Mevlamıza arz ediyoruz. Bizler beşeriz. İnsan olmamız hasebiyle bilerek, bilmeyerek her birimizin hataları vardır ve olacaktır. Muhterem Müslümanlar, beşer olmamız hasebiyle bilerek veya bilmeyerek her birimizin yanlışları, hataları elbette vardır ve olacaktır. Bu vesileyle bize düşen vazife, Ya Rabbi, okunan hatm-ı şerifleri, Yasin-i şerifleri, getirilen kelime-i tevhidatı her birini dergahında kabule karin eyle Ya Rabbi. Hasıl ecir ve sevabı evvela sevgili